Apit sa 27 po kan bulan ng Mayo, taon 2022. Sa pangarap po kan regular host, si karon ng Joey Habanalim. Kita po ang magkakairibanan. Ako man po mga tugag si June Badong Batan. Iribanan kita alas 9:30 sundong alas 11. Digdi po sa programa nga Bicol Connection. Kay balanta sa kunyan. Duman po sa transmitter diyan po si James Oko. And ang playboy. Si James Guansun. Tibaan pa kulon ini kan agom. An agom pati kan ni Jimmy, mabuoton man. Oy, kumusta na sana sa pamilya Albalati? Si Pading Carlito alias Numero. And sa kasubang po mga tugang, pinagkaulay ko asin na kanya to ning entrevista si Sarah Sanchez at tagapagtarap po kan PNP Baaw. Nakasoon ma po mga tugang igwasin na pinagasagibong search operation. Mapadapit po sa kunyan na nagpapadagos pa po ang gun ban. Nasa kote po mga tugang nasa rong persona na pinagpangaranan na si Bobby Binusa. Anak ko lang po ning 38 kalibre nga badil. Asin yaw naman po mga tugang sa kustudiya ka na PNP Baaw. Asin pinagtawa na ning magkakanigong disposisyon. Oy, duman po sa mga mayo ning lisensya. Na mga badil. Day po kamukayan tago. Dayan po mga tugang saro sa pinagpapangalan kan sa tuyang gobyerno. Although pinagtatago nyo yan na mayo man kamong kaisipan na kung ano, alagad po mga tugang sa tuyang nasyon. Bawal magsaray nin badil na mayo po ning lisensya. Asin lalo nang bawal na magsaray ng badil kung mayo po kamo ning permit to carry. Kaya po mga tugang iparesto ta o kung daiman isurrender ta na sana. Tanganing dahil po kita matawanin na magkakanigong kaso. Uy, abaan na yan pag badil po mga tugang. Garo ka man sa nakayan nakagadan pero daiman. Yan mga tugang ansaro sa mga pinalidad. Akan na may mga saray-saray na badil na mayo po ning permit. Igwaman permit, alaga na ini-expire na. Ayan po mga tugang anapon ko yan, loss sa firearms. Oy, kumusta sa tuyang anom na munisipyo? Adig di po sa laog kan na Ringkunada. Yaon po ang banwaan kan Balatan, Bula, Baaw, Nabua, Batu, Buhi. And digdi po sa syudad kan Iriga. Oy, kumusta sa tuyang mga tagapag-antabay? Lalo na po dyan sa Maritata section. Dyan sa fruit stand. Diyan po sa tagiliran na partikan na with section. Digdi po sa may siraan sa kakarnihan. Oy, sabi digdi, pakibati mo man
po kay Mama Ipin Binosa na nagpapanday. Nagpapanday. Alata. Nagaantabay. O na, kung nagpapanday na. Ano ini? Problema na sa ano ini? Sutil na. Sutil na si inanak ko. Ay, pambira. Iyo man yan pag-aki. Ang aki po mga tugang normal na mahiro. Pero ang aki na formal garo may kuyan yan. Aramon mo tatibaan na may diferensyaan na kung may namamati. Iyan mga tugaan mga kakian. Pag ang aki medyo malikot o sutil o makaraw, ambot sabihin mayo yan namamatian. Pag ang aki yaw sa gilid lang, nakatingag-tingag lang, o dulokon mo tatibad may kalentura, o may abo, o may sipon, iyan ang aki. And sabi digdi, good morning po. Ulat ko po sa naso, anong itatao sa imo? Okay. Pambira ka pa di. Bakuman ako ano ta akong pagtatagaman. Pambirang padihong ko ninay. Sabi niya padi, tagam padi sa sa Maringgaw. Ayo, tagam sa kag-igin, ang kag-igin kaya Maringgaw. And kasod ma po mga tugang nagkaigwaning pagtiripon ang mga operator and drivers kanang mga pampublikong lunalan lokal dyan po sa Banwaan kan Baaw arog po kan mga parapapadyak itong door to door, itong single motor saka itong mga tri-mobile drivers pinagapaabot po mga tugang ang mga violation ni Sir Nasyon na dapat po mga tugang dai magbayular habang nagmamaneho. Taan magkakanigong sanksyon o kastigo yaon po mga tugang sa LTO. Tama man. Taan mga PNP ito mga nakadeputize na LTO na member ka nga PNP matikit man siya na yan. Alaga ang pinalidad kayan mga tugang yaon na duman sa LTO. Kaya lang ang kahapotan po digdi mga tugang lalo na sa mga barangay. Ego pong nakakag na mga speed limit. Aarog po dyan sa may barangay Salvacion. Ego pong nakakaag na 20 kph. Alagad po mga tugang kung noobserbaran taan padalagan kan mga motorista o lalo na ining mga door-to-door o ining mga single motor oy abaana, naglalayog na. Sabihon ta lang nasa 80, bako nang 20, 80 na. Kaya po mga tugang ayan sa mga kahaputan kung si Isay ang pwede sir magdakop kayan. Ayaw po sa barangay. Takon an madako po mga tugang ining mga council ang mga barangay kagawad o ining mga barangay tanod na mayo man ni na authorization siguro po mga tugang mapapasala. Makakakuha lang ining mga kaiwal. Pero po kung pasadahan po mga tugang kan PNP, itong bako man na oral daw, ito
itong paminsan-minsan na pasadahan ang mga provincial road. Diyan po sa Banwaan Kanbaaw, diyan po kadakol na pwede sir mga violators. Si mga mayong lisensya, mayo nin helmet, overspeeding, diyan po mga tugang makukua. O kaya yan po mga tugang, saro yan sa pwede sir ikatautan ni tabang, asin ikashare. Kung paano po dakupon ang mga violators, ini po mga motorista, lalo na po ang single motor, ining motorsiklo, na kung saan po mga tugang yaon dyan ang kadakli ng mga violators. Igwa dyan mga kahubin-hubin pa. Siguro nga ni pa yan mga 18 anyos. Uy, abaan ako nagpapadalagan abang rikas. Ang paggon amo perming emergency. Mabakal nin suka. And kasunod po mga tugang, susog po naman sa kapahayagan, akan ilihidong masunod na presidente, digdi po sa satuyang nasyon, inot niya daang programa, iyo ang pagkolekta asin pagtaas kan buwis. Ini po nga di siguro man sa mga nag-aalsa masa pigsasautan ang sa tuyang ilihidong presidente na dahi nagbuwis, dahi nagbayad ng tax. Kaya nga ni po mga tugang pinagpailan siya ning ito bagang i-disqualifikaran sa iyang COC. Pero iyan po mga tugang sa iyang programa ngunyan na istriktuhan si mga negosyante na magbayad din buwis and then mataas ding buwis. Taan rason kadakol ang babayadan kan Pilipinas. Dahil man nga kita pwedeng bawas din benepisyo sa mga Pilipino. Asin dahil pa nga kita pwedeng mag-utang. Takadakol pa sa tuyang utang na babayadan. Sa pormedyo kitong pandemic na pinagagastos kan nakaging 2 taon. Igual na kita mga tugang din 47 minutos. Makalisan alas 9 din na pagkaaga. Oy, kumusta sa tuyo mga tri-mobile drivers? Adig di po sa syudad kan Iriga. Si mga terminal, kumusta na sana? Si mga naka-tune in. Kung igwa po kamo nga gustong ipaabot, adig di po sa programa, kung ano po ang sendong pwede nga concern, uya po ang sa kuya nga text line, tababasahon ko po iyan. Uya po mga tugang, 0912 77 96 777. Oy, paabutan ko ning pakikidumamay sa pamilya Bustarga. Diyan po sa Barangay Salvacion, Baaw, Camarines Sur. Si Manoy Badur, bistado po ining Salvador Bustarga alias Tapis.
Siya po pinagbawian na nakan buhay. Kasubanggi po. Susugyan duman sa makuha po. Iyan po mga tugang pag kaipuhan na kita kan sa tuyang kagurangnan dai po nakakapanarag. Kaya siguro ang gibuhon ta na sana sa oral daw maging preparado kita dai makalingaw sa kagurangnan si obligasyon. Ano ang obligasyon? Ang obligasyon po mga tugang sarong mansanaan sa sarong simana, sarong oras ang kaipuhan kita. Ano ini? Aldaw ning Domingo magsimba. And kung nigwa pa kitang panahon na pangadyi bago magturog, asin pagmata, na magpasalamat kita kasi sarong aldaw nakaantos kita asundong banggi na mayo magkita ni mga katibaaran. And pagkaaga mapangadyi naman kita, mapasalamat kita na napukawan pa kita, kumbaga napagmata pa. Yan nga sabi ko kay Agum, nya ko Gum, oras na ngayang ma-practice na naman kita. Yan po mga tugang ang pagtuturog, garo kakaman siya na nagpa-practice na practice sa kagadanan. Ang turog bagamayo ning pagkaaram. Iyo man sana yan. Kaya ayan po mga tugang maging preparado kita sa man na oras. Dahil po aram an sa tuyang pagkabuhay. Kung na rin kita pwedeng kuanon kan sa tuyang kagurangnan. Mayo pong nakakapanarag. Maala po nga ni kasubag duman po sa PNP Baaw. Igwa duman duwang naglilitsyor. Alagad mayo po sindang pigdadarang relihiyon. Ang katuyon sa namaninda na mag-biblikal. Duman po sa mga membro kan PNP, si mga nakakalingaw. And may balangibog man po mga tugang ang tataramon nin kagurangnan. Na maski po mga tugang sabi nga ni maski dahil kita magsimba, pero udok sa buot ang bibiblia. Asin si mga daipoy di dahil na paggibuhon. Garo man siya nakita yan mga tugang sisimba. Ay pabutan ko ning pangungumusta dyan sa Banwaan kan Pili. May nakaulay akong nakagigal daw. Naka-tune in ngayon kami sa RPN. Ay niya ko salamat. And duman sa siyudad kang Naga. Kumusta na sana? Lalo na po duman sa may Tabuko. Narumduman ko pati. Itong si Dipunto. Marbaruga. Ribanan kami duman sa may Tabuko. And then digdig sa may Magsaysay. Panahon po ito kampanya Pransya. Nagkakabiridge po kami. Itong fluvial procession. May nagdistinguir na ang radyo nga nindo dahil mandadadangog. Abaan na yan, pakasugon, di pa ning marso radyo. Intirong bakosogod so frequency kang kang RPN ay abaan na sudag tataram na dahil nagdadangog. Naghali na sana duman sa muyang kinakamugtakan. Oy, kumusta dyan sa may Magsaysay Bridge and duman sa may Tabuko?
And kumusta man dyan sa may Pasakaw? Nag-text sa kuya si Sir Ronald Kium. Dyan ini sa Pasakaw. Sir, nagugta ka ngayon duman sa AM Band. Ayaw po niya ako, sir, tayaw na ako duman. Sa RPN DCK ay niya ako. Dati ining listener ko, duman po mga tugang sa ibong. As in, kuyan ini, buta ini si Ronald Dukyum. As in, pinagtawan ko nining sarong itong produktomi na kuyan, sabihon tanang mineral. Uy, medyo nakakahiling na ining dikit. Nya ko yan mo, tiyagaan mo sana. Paturuan mo ang mata mo. Natanganing makahiling kagiraray. Oy, kumusta ki Miss Q? Miss Q kan ring kunada. And tukaran ta po mga tuwag ining mga matukaw na mga bagong ilihidong opisyal kan banwaan o sa syudad. Makuha na po sinda ning komitiba nasa indang kakaputan, sindaan magiging chair kana komitibang an, pero po mga tugang an iba. So bako man bagay asin dahi man aram ang komitibang iyan, dahi po ipagtao. Takon minsan po mga tugang, mayo man yung pag-arab sa agriculture. Asin itatao duman sa kagawad na, ikada nga ka ini. Asin mayo man lamang siyang background kung papaanohon, kung paano ang pag-administrar, kang sa parte ka ng mga agriculture, sa mga paratanom, ay mayo yan mga tugang. Paano yan makakahiras nin ideya duman sa mga paratanom na daiman aram kung paano magtanom. Sa health, iyuman. Sa infra, iyuman. Kaya po mga tugang dapat kung ano ang programa kada sinda nagkakampanya, asin kung ano ang pigmamawot din ng kakaputan na mga komitiba, iyon na yan dapat itao. Kumbaga dyan sinda master. Dahil sinda bako dyan sindang lawi. And tibad disiplina man kung sa lalo na po sa mga pampublikong lunadan dyan po sa Banwaan kan Baaw na nagkakapot kan komitibang iyan si Kagawad Gail Simfigo. O tibaad ba na ngunyan tatapos na karampanyahan, nakagana na kamo, tibaad ba istriktuhan ta na ang mga parapapadyak. Kung minsan po mga tugang, dahil pinagsisitar kan piso ining mga parapapadyak na nagka-counterflow duman po sa mga one-way. Iyan po mga tugang ang problema. Lalo na kung bistado o padihon sinag tultol na mga motorista nagiging tanga. Sindangan na yung ngaya. Nagka-counterflow na ipigsisitar. Kita lugod ngayang nagsusunod kang kuyan, kan traffic law. Minsan kita pa ngayaan pigiinitan. Kaya yan mga tugang duman po sa mga traffic enforcer. Lalo na po sa mga piso, dyan po sa Banwaan kan Baaw.
Kadakol pong motorista na nagrereklamo, lalo na po dyan sa may Angina. Palaog po dyan sa may Barangay Salvacion. Kadakol pong nagraralaog na darakulang bihilo ko po dyan. Mga dump truck, asin iba pang mga darakulang truck na may mga kargang mga pambahog. Kung may ipinaglulubong po mga tugang, ano man daw ang punerarya, ibinabalagbag dyan sa tilampo na dahil pa man iluluwas ang gadan. Nagmimisa pa gani. Dahil man yan isasakay sa iba. Siyempre, kung ang puniraryang pinagsakayan-kayan paglagog, iyong manggiraraan sasakayan-kayan pagluwas. Kaya, kung pwede, habang nagmimisa, diyan muna sa gilid ang punirarya. Binalagbagan na po nindo si Tilampo. Nagkakatrapik-trapik na dyan sa may Angina. Kaya iyan po mga tugang pangapunan ta dyan sa mga piso. Na kung minsan na reklamuhan mo, garo tanga, garo butabungog. Dahil ko kaya ini na ipapaabot pa dyan kay Mayor. At ako kung ipaabot ko daw ini. Pinagsisweldohan po kamo, mga piso. Aning public safety officer. Na pakarahayohon ang bolos kan trapiko. Kin ano man ang mga traffic sign na igwaning mga violators na mga motorista, sitaron po nindo. Iyan mga tugang, anong kadurante? Haros yan. Pag may ilulubong, si Pinararya nakabalagbag na duman sa may tinampo. At ang tinampong palaog sa Barangay Salvacion, sadit. Nagkakatrapik-trapik na. Maayo man kaagawan kan gadan. Siyempre kamo man sa naan sasakayan kayan. Kunyang muna kamo sa gilid, dahil pa man iluluwas ang gadan, tapig mimisahan pa man, dahil ka mo makakaulang sa bulos kan trapiko. Ayan po mga tugang, pangapunan niya ito, duman sa mga piso. Kung pwede, kung igwang ilinulubong, pasyaran po nindo. Duman po sa may Angina. Taaning mahiling po nindo kung ano ang sitwasyon. Okay, kuha na po kita ning 1 minuto. Makalisan alas 10 ni na pagkaaga. Digdi man po mga tugang sa multicab sa jeep. Uy, garo normal na. Mayo na po so barrier. Ang pasahero po mga tugang taraning-taning na. Kaya tibaan pa man pangadya talang na magbelta na kita sa dati. Itong dahil na kita pinag-i-strictuhan ka na AITF. Ang paggamit ka na face mask, siguro po mga tugang normal. Takan panahon nga na mayo ng pandemic, ang iba naggagamit na ng face mask. Iyan po mga tugang protection man iyan sa satuya. Takon minsan, biglang may nahatsing. Dahil man po iyan mapugulan. Biglang igwang naabo. Dahil man po yan mga tugang mapupugulan. Kaya common sense na sa nakita na maggamit kita ni na face mask. Lalo na po sa mga pampublikong lugar, sa mga matao. Taday po yan na mapupugulan. Na bigla kitang nahatsing, asin bigla kitang naabo. Iyan pati kung saan man sa mga matao, garo aarakon man,
Aarakon manan ko yan, an hatsing sa kaabo. Ano na sir, may commercial sa ano? Si... Pwede? May... Okay mo ito, kagwa na kitang 3 minutos, bakalisan alas 10. O yangunan sa mo yung nagkapirang mga hanap buhay. Programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol, Cyprus. Ang oras na yan, hatid sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin malain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Hulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay mo ito nga, buwel talaga kita digdi sa tuyang programa. Digdi po sa Bicol Connection. Oy, kumusta dyan sa residensya ni Karandang Joey? Joey Habanalim. And kumusta man dyan sa Harong? Narumduman ko suwaki na pighapot kitong sarong gurang. Duman po ini nangyari sa Barangay Salvacion. Abinyak mo tong gurang. O hindi man lugod ikaw lang kitong kitong gurang na babae. Nang pangaran si Puntong. Ama ni
Okay, mga tugang, igwa kita ning pangapudan ano. Ada po sa Banwaan Canbato. Lalo na po sa DSWD. In cooperation po mga tugang kan PNP. Nagpaabot po sa mga concerned citizen. Igwa po daan dyan na gurang na medyo may diferensya. Susog po doon sa impormasyon. Nakakuyan lang po itong mayo ning saplot. Alagan, igwa pa manin Tapaludo. Yan po dyan sa sentro kan na Banwaan Canbato. And nang hablot daaning bag. Kaya pangapudan ta duman po sa DSWD. Sa iyo po an may kustudiya kani. And cooperation po kan PNP. Ano daw itong may mga igwang araw kaya ano? Iyan po mga tugang, ining may mga diferensyang ini. Maski po, dahil mo sa dulon an ahensya kang DSWD, sinda po an may jurisdiction kayan. Lalo na po ini mga minor, na konminsan po dyan sa mga kasentruhan, bakok lang dyan sa Banwaan Canbato. Maski po sa na munisipyo, may hiling ka dyan mga aki, na sige Antiquil. Sige Antiquil, o bako ban si Raul. O baka si RS na no. Sige Antiquil, nagahagad din sintabo, o kunday man pagkakan. Ano daw kung i-monitor man ini kang DSWD? Asin haputon kung may magurang pa ini. Kung may ina, may ama pa o mga partidaryos. Kung mayo, i-custody na ninda yan. Obligasyon po bagayan kang DSWD. Sinda po bagaan nangangataman kayan, mga gurang. Mayo na nin pamilya. Mayo na nin madadagusan na harong. O, buyan bagayan kang DSWD, sinda po bagaan may jurisdiction kayan. And ang katuwang ninda kayan, ang PNP. Kaya ayan po mga tugang pangapudan ta. Ayan po sa Banwaan Canbato. Naigwa pong nag-apod sa kuya. Ngunyan pa sana. Aigwa po dyan daang gurang. Gurang na may diferensya. Alagad mayo ning saplot at may Tapaludo pa man. May Tapaludo. Day pa man nahali gabos. Na nang hablot daan yung bag. Good morning kay Pading Rebin. Rebin Lagrimas sa Maumay. Sa ngunyan po mga tukang kadakol ang mga nagmumuni-muni. Ano daw ngayang pwedeng negosyo na dai kita matika po. Sa ngunyan po mga tukang kung negosyo ang pag-uurulayan ta. Maski po sa na lugar, ang magayon pong negosyo, itong yaon lang dyan sa hampangan kan harong po nindo. Kung ang harong po nindo kadakol din harong, kumbaga nasa urban ka mo, ang negosyo pong pagkakan, click po yan. Basta inot po mga tugang ang pagkakan, atong masiram man, ang pagkaluto, malinig, iyan po mga tugang dadayuhon yan. Arog po pagkakahapon, o magluto ka muning ito bagang may ginataan, merienda, o pag marahe po ang pagkaluto, dadayuhon ka mo. Pansit. Oy, good morning dyan sa Alma.
agum ni Tatay Rito Barbara. Adyan po sa pansitan. Okay, uyapan text. Sabi nagdiya pa di, pakibati man ki Madi. Madi M na nagaantabay sa imo and pakibati man ulit kay Mama Ipin Binusa. Hali po yan kay pading Ribin Lagrimas Maumay. Oy, kumusta po ang pamilya la Maumay? Diyan po sa Barangay Luluwasan, Balatan, Camarines Sur. And kumusta naman sa mga job order na concern po mga tugang an iba, nagpapamati na, lalo na po kung namalisyan sinda na anpig supporter na kandidato, day nanggana. Pero po mga tugang sa sakuya, sala. Dapat kayo mga tugang si mga job order, kung tama pa man, day pa man kinukulang ang lokal na gobyerno pa sa pagpapasweldo, day ta po paghalion kung nakakatabang. Tainit po mga tugang garo ka man sa nakayan igwang ginadan. Lalo na po kung ang mga hahalion mo mga job order, na tatagbuan na pagpapamilya, sa radit pa sa mga aki, mantang igwaning nakakuanan na dikit ba na sweldo pag 15-30 kung hahalion mo yan garo man sa naginadan mo ang pamilya. Normal po mga tugang panahon din eleksyon, normal po yan na tawag tang libertad ang gabos ng mga elektorado. Takon kita po mga tugang ang magiging kausa kan sa indang pamilya na tinaranggal ta sa trabaho, garo makukonsensya kita kayan. Oy, kumusta ki Padi? Si an erap kan ring kunada. And kumusta man kay Arman? Arman Reyes. Dati ko ining kaibanan duman sa ibong kan panahon pa ni the late ex-congressman Nansing Alfilor. Good morning. Dayman, nakamonitor si Pading Erap.
kung yaon dig disarpiin. Nakamonitor si Paling Erap kan Rinconada. And si mga biyahero po, mga tugang aday man po kita makakakuaning lisensya kung day kita nag-agi sa pag-seminar. Kadakli po mga tugang sa mga na-aksidente, aday po inaaram ang mga rules and regulation po itong mga traffic sign dyan po sa tinampo. Iyan po mga tugang ang na-obserbaran ko. Hindi po bagang center lane, pag nahiling mo ang halabang yelo, dyan po sa tahaw kan tinampo, ambot sabihin po kayan mga tuwang, hindi ka mag-overtake. Piligroso yan. Alagad po mga tugang sa maluwag, itong bakong istrikto. Ang sa to yung mga enforcer, ang sa to yung LTO, ay abaan na yan na overtake maski po mga kurbada. Ehemplo ko po mga tugang nung ihiras ko duman po mga tugang sa may partikan Subic. Duman po mga tugang sa may Subic, mayo po duman nakakuriyat na pulis. Duman po sa Laog kada Subic. Alagad po mga tugang, disiplinado ang mga driver duman. Nagsusunod sinda duman po sa mga traffic sign na konsign po mga tugang, magayon hilingon ay digdiman po mga tugang ay inda. Lalo na po sa may highway, na hindi pong mga motor, trimobile, padyak, lalo na po dyan sa may partikan Baaw, igwa na po sindang lane. Igwa na sindang papadalagan na lane. Hindi pong nasa right side. Hindi pong widening. Alagad po mga tugang, yaon pa manggiraray sa tahaw. Na ining na yaon sa tahaw, si mga maririkas na magpadalagan. And ano daw po mga tugang kung istriktuhan na dyan sa Banwaan kan Baaw, hindi po mga padyak na dahil na pagtugutan sa may highway. Takon minsan po mga tugang iyo ang kausa. Kausa kan mga aksidente, dyan po sa Maharlika Highway. Businahan mo man po mga tugang ang mga nagapapadyak, iyo pang anggot. May naghapot sa kuya para papadyak. Sabi sa kuya, "Nga sir, ano man nga tapig babawal ka bidigdi sa may highway? Nya ko, saing ka muna ka-restro sa munisipyo. Dumang nya ko kamo madalagan sa municipal road. Bakod nya ko digdi sa highway. Taan highway nya ko ang pinag-autorisahan digdi si mga nakarestro sa LTO. Ay, iyo nga yan. Iyo niya ako yan. Kaya dahil niya ako kamo magmatagas. Pag igwa ng darakulang bihikulo, maggilid na kamo. Dahil yan ang pinagtawan ng autorisasyon sa tinampong ini. Kamo, konsiderasyon man sana. Alagad po mga tugang igwa pa man giraray ng mga nagkapira mga para papadyak na yaon sa tahaw kang tinampo. Businahan mo man na anggot pa. Ay inda. Ano daw ko na total tapos naman ang eleksyon. Malilingaw na yan sa sunod na eleksyon. Hoy, pabutan ko nga congratulations. Ang Pilreka Party List at ang nakaiba pa manggiraray. Naman po sa mga party list
Pinag-representaran po ini ni Congressman Presley de Jesus asa kuya nga padihon. And good morning man kay Mading Maricel. And First Lady po mga tugang ni Congressman Presley de Jesus. Maricel Andes asin na agom na po ni nga di Jesus. Public service. Pading erap. Kung pwede magdabang ka sa Masuli. Sa residensya ni Pading Rebin. Lagrimas sa Maumay. Igwada siya makikiaybol. Gusto ka na personal ni Pinky. Day ko aram, day ko bisto kung siya Pinky yan. Kaya ako na nakantabay sa ngunyan. Si Pading Erap, gusto kang mahiling. Okay, kung na po kita ding 25 minutos, bakalisan alas 10. Oy, ano ang panira ta? Ano ang pwedeng panira sa ngunyan na medyo malurulumlum ang panahon? Ang panira po mga tugang na naisipan ko. Kaya lang nga dahil man akong nahihiling sa mga kuyan, sa mga merkado. Ini pong tabagwang. Ang tabagwang po mga tugang. Igwa ining sustansya, vitamin C po ini. Calcium. And ang masiram po kini may halong malunggay. Pwede pong gisa, pwede pong ginataan. Duman po sa mga nagpapadodo, nagpapadidi. Duman sa may mga umboy na kakapangaki pa sana. Ini po mga tugang paggatas. Halata pa dita, mairo intro kita kan sa imong kuyan. Kan sa imong report, halata. Dahil ko nahanap si Aaron naman, kainin nga kuyan. Yeah. Action Report. Okay. Padi, laog na padi. Padi. Hello. Laog na. Maray. Muna ko, kung ano naman tig-arokay po. Di ma. Arokay. Kung ano na pagduduldog. Sa mga parantabay niya to, urod to na. Kaya maray na to. Talagang duman sa pinagsabi mong mga tabagwang. Pampagatas. Sana pa di. Dahil maskan lalaki may gatas naman pa yun niya. Pero bako, ando do kayo pa di sa saluyo. Ito mga binabay, baga? Iyo. Pigsusurop kayo ng mga gatas.
Pambira. Matindihan, daog pa kaya na tabagwangan gatas. Iba ang pinagpaparahanap kan mga binabayang sustansyang gatas. Itong maliputok. Oo. Mapulot. Kaya minsan ang mga lalaki na ubusan na nin gatas. Matindi man kaya ang mga binabayang dumidi. Sabi ka na mga nakakaulay ko, mga agaw na gatas. Pero sa sakuyang dugang na informasyon tabi pa rin yun. Ini bagang mga reklamo ka na mga concessionaire ka na Prime Water, Erga City Water District. Pade. Ano yan takang panahon na yaon dyan sa Erga Water District? Mayo ning reklamo. Kan kaputa na kaining Prime Water, ano takada ko lang nagbubutwang reklamo. Kuwas ang maluyan Prime Water. Ini ang pinagre-reklamo. Maski nagkapira ang mga empleyado ka na City Water District, nagpaabot sa Kuyanin Sumbong. Engineer Erben Pares, Oo. karon nga puro sa naman buladas. Hinali na bagay ni digdi pag branch manager ka na Prime Water dinarado man sa Dalaga Oo. sa probinsya Canalbay, iyo man giraray. So inabutan duman problema, dinayaan problema. Maluyan na supply na tubig, maluyan serbisyo. Ngunyan, ibinalik na naman ini digdi sa Prime Water Irrigation District. Nagkaigwa na naman yung Problema. mga reklamo, problema sa maluya na naman ang serbisyo. Bakong araw kan pigribayan kay Tukay ni na si Ryan Cubilla na tubong nabwa, aksyon agad ito. Kung ano na ipaabot ka na mga concessionaire na mga reklamo, tinatawan tulos din attention, tinatawan nila solusyon. Pero pag abot digdi kay Engineer Erben Pares, kaduanan branch manager, Oo. kana Prime Water digdi Ciudad Caniriga, igwa pang saro si Johnson Chan. Hinda ko na no ini ni Jackie Chan. Kani pag manakaulay ko may pagkatsani. Kinatsani gad niya tayo ng serbisyo. Abi ni Willie. Pade, abi ni Willie. Bigyan ng jacket chan. Palaki ng tiyan. Saan nangyayari kaya digdi sa Prime Water, duwa na lugod na branch manager, palpak na ang serbisyo. Garoan nagluluwas pa sa termino baga kang Rigonada, nagpapainang-angahan na sana kung sa matrabaho. Ang garo-arog ka yan, Oo. kahit tulugod na sa Erga City Water District sana, dahil naki-joint venture, tol-tol ang serbisyo. Kangon yan, ang problema pa kayan, kung anong mga request ka na Erga City Water District, duman sa Prime Water National, halo yun subuot na matawanin na, Solusyon. oo, aksyon. Ay, pambira. Dapat kayan, siya ang general manager dyan, siya ang makapagdesisyon. Kaulayon niya, meetingon niya na sa mga board of director. Kung anong pwedeng gibuhon. General manager, si GM Loboy Corporal. Oh. Kundi, sinda mga kapot man kan Prime Water. O kaya nga ni, kaulayo na. Anong pwedeng gibuhon ta kani, kadakol ang reklamo. O, sa mga barangay ang lubog ang tubig. Maray kayang pabindisyonan kay Father Tito Liba. Ka-director man, Prime Water, Iriga City Water District. Tadabaan may apo. Ako lang yung bindisyon. Pambirang Iriga City Water District ini. Ang pag-una kan mga concessionaire, mga taga-iriga, mapapakarayan supply na tubig kan Water District pagabot sa
nakipag-joint venture. Mm. Ngunyan, nagkaigwalugos din na hararom na problema sa Rinibayan, sa iba, nin madarakulang tubo, sa ibang lugar. So, pasiring dyan sa River Unit, digdi sa Barangay Salvacion. Tapos ining dyan sa San Vicente Sur. Mayo na bagang reklamong gayo dyan, alagadan yaon sa La Medalla, pero may man kunong uda-udaan tubig. Kasang nakula na sa tubo. Baka... Bubog na duman sa kababan. Ang problema, kung dahil na naglalawag so tubig sa to. Iyo yan ang problema. Takong kulang-kulang ang supply kang tubig hali sa bukal. Oh, sa Tanduros. Iyo, mananggad na. Oh. Ang naglalawag duros. Sa sobrang tubig kan pressure, baka duros ang naglalawag. Bako naman Ba tubig. Mara dyan sa banwaan kan baaw, ta grabe ang supply kan tubig. Kadakol ang pumping station dyan, dahil kukulang-kulang ang tubig. Oo, nagsusupply pa nga ni sa nabwa. Portion pa kan iriga, igwa pa. Igwa pa. Igwa pa, portion kang iriga, pagsusuplayan pa kang Baaw Water District. Kaya sufficient ang tubig dyan. Sabi ka ito, sufficiente man sa iriga ta. Nagbabakal nga niyan nabwa ka ito, na tubig, di sa iriga. Ngunyan, baliktad na. Iyon ang pigsusuplayan pa lang kan baaw. Iyon na ang tubig kaya dyan pa di sa baaw, kuyan, magayon, bakong malangsa, and then talagang magayon ang tubig dyan, garo yaon dyan subukal. Kadakol ang pumping station dyan. Magayon man ang tubig, digdi sa Iriga City Water District, Class A nga ni. Sabi ka na nagkuha ni na water sampling lowa. Oo. O kaya lang, ano problema? Problema, paglawgan prime water, iba na sa nagtuluwas na tubig. Anong ginibukan prime water ta naribayan yaon sa loob kan tubo? Garo na limog. Nalaw ganin lamoy. Ay, pambira. Sabi kan iba, ini patingyaon sa kasentruhan, sabi kan mga concessionaire, ano na daw yung service yun na prime water, Iriga City Water District, kahit kung ngaya, tul-tul, makusugan pressure, ngunyan nga, nagparaluya sana. Anong problema daw kang so iriga pa sana, sinda pa sana nagpapadalagan kang tubig, mayo ning reklamo. Saan daw tabi pa di? Igwa ning problema. Sa prime water. Prime water. Oo. Anong ginibulin dito nagliwat si bulos kang tubig? Kuha sa sabi kan prime water, kadakol ng mga tubo, itong mga kunyan pabaga, bakal, nagkukusin. Ay, si bakong PVC ang ginamit. Kahit kuha na subot, ribayan. Ribaya kang PVC. Oo, ining mga... Itong mga steel. Oo, itong garumay asbestos. Oo. Na mga bagong tubo. Kunya, naniba kaya, digdi sa kasentruan ng mga barangay kansudan, ipaman na ribayan, ang mga tubo. Yan ang problema. Siguro mayo pa sindang awan-awan na pag-rehab kayan kan mga tubo na yaon dyan sa irarom. Oo, tada kulang kwarta na prime water antes ma-resolveran, masolusyonan ang problema kan Iriga City Water District. Dapat sa madaling panahon, tawan tulos yan ng solusyon. Hirak man pa di kan mga tao na nag-iirinom dyan, kung makakawalan ng hilang. Ang hilang pati aram mo kung anong makukuha ang hilang dyan. Hepatitis. Burok-busok. Burok-burok kan Burok ang tulak. Una mo, nagre-revolusyon ang tulak kan nakainom ka na tubig kan prime water City Water District. Garo pala nagre-remulyino. Garo nagmumuli ang tulak. Ay, pambira.
Ang sabi kan mga konsesyonер, Mm. napakaraot lugod ngaya. Iya mo. Kan prime water. Iya mo ta. So mayo pasinda magayon si serbisyo. O paglaog ninda ano ta natsimpuhan ninda na may diferensya naman si mga tubo daw sa irarom. Pero may patingan simbagan na prime water, 25 years pa man ngayon, kontrata. Yeah, simpre, kung 25 years pa, nakapirang taon na sinda. Pero na pa man na 10 taon. Oh, igwa pa sindang panahon na mag-rehab kayan. Tainot nakakakuha sinda ning kwarta si mga bayad kan na consumer. Oh, dapat kuyan pagkarayon ng serbisyo. Okay, naputol na si Panig Philip. Naputol na sa koneksyon. Iyo yan ang mga... Ayan. Okay, Padi. Oo, pinagsasabi ninda 25 years, baka sa laog nina 25 years, saka pa sa na mapakarayan serbisyo. Ay ano man na, halatod pa nindang kadakol ang magkahirilang. O nako, hahalaton pang madaog si Senator Villar, si Mark. Ay mayo na to. O dapat maragyaon pa dyan, igwa na sindang hagada nin tabang. Pwede nga gada ng tabang, nanggana bagang senador. Iyo nga ni, hagada na nin tabang. O paano nga antig marehab, duman sa iriga. Ang problema may, ang tubig. Tas yung mga tubong yaon sa irarom, mga kuyana, taklaon na. Pero kaya ang nangyayari, inaasikaso sana sa mga darakulang proyekto kan panahon. Dado man kaya makakawaning dakulong dilensya. Hiling mga patinampo. So mga negosyo ninda sa tubig, pinapabayaan. Dikit kaya ang dilensya dyan. Saka, dakol nga yan kupsit. Kulang yan palaog. Tan tubig baga, kung route ang tubo, dakol naglilik. Problema. Pero ang proyekto, kung labanin niya, tiba. Oh, ipapagibugiraray. Oh. May budget ang gobyerno. Oo. Ini mayo. Ay pambira. Dapat kaya na sikasuhon man ta. Tultul man ang pagbayad kan mga concessionaires. Pinapabayaan. Mahal bagaan na per cubic kan na tubig sa Prime Water Iriga City Water District. Oh, tagaro ko yan. Nagbabakal sinda duman sa Iriga Water District. And sinda nang nagdi-distribute. Dayan ginigibo dyan sa Iriga City Water District kan Prime Water, sindan yan sa maintenance. Garo pala nitong kuyan, PNR kang panahon. Ang PNR, igwang PMO. Si PMO, itong maintenance kang release. Garo pala na araw kayan. Ining sa Iriga City Water District. Oo. Itong maintenance, ining prime. Oo, sindan yan sa pagmantinir kan mga linya kan na tubig. Yung pala ng trabaho kayan. Oh, dapat pakarayon. Takang hindi pagparabatikuson. Yan, day pagparatuyawon kan Oo. mga concessionaire. Kitang yaon digdi, pagbarahyan ng gibo, yaon kita sa pag-umaw. O, kung medyo ang gibo, medyo malain man, yaon kita sa pagtuyaw. Normal. Normal. Trabaho lang. Oh, Mayong trabaho. personalan. Mayong personalan. Talita mga ni Sindabisto. Listado ko yan. Listado mo yan. Paris. Si Johnson Chan, Chinese na turo Tagalog. Dahil mo man makaulay. Saka, ani kinasuya ko pati dyan, na magdulok ako duman sa gwardiya, kung pwede interviewan branch manager, kung bakong si Johnson Chan o ining si Engineer Erwin Pares, ang sabi kan gwardiya, Sir, pasensya na nga yata ang sinusunod niya digdi si Engineer Erwin Pares. Kung mayo ngaya, dahi ka ngayang makakaulay na tultol digdi sa Iriga City Water District Prime Water. Ano yan si Pares? Iyan ang tagapagtaram. Ayun ang PIO. Tagapagtaram, branch manager.
Ay, kana prime pambira. water. Garuan na trabaho niya, double. Double compensation. Baka araw kaya nagsisildo na sa Area City Water District, nagsisildo pa sa prime water. Ay, pambira. Ka siya bagan huna mo kagurangnan diyan sa prime water. Sala yan. Dapat itaunin niya sa iba. Magdisigder siyang PIO, tatanganing iyang makakaulay kan mga taga-media. Dahil man ta unorder da kan Manila kan prime water central office an pwede sana magtaram an branch manager. Ay, iyo. Pero, ano ta dapat, kuyan? Magtao siya ning aldaw, na iyaon siya, tanganing ang taga-medyaman, day na pa uyo. O, halimbawa, aldaw ning Lunes, o magdirigdi ka mo. O, mga media. Oo, O, kay to kan ang branch manager diyan si Ryan Cubilla, automatic ito makaulay mo tulos. Tapos kung may mga problema sa technical, dahil nga aram ang nangyayari, pinapasa duman kay Engineer Amira Risa, Tayo- Technical Division. o tayo man to nakakaaram. Kung ano na naging problema kan sa indang mga linya. O, dapat arog ka yan. Ngunyan, iba tayan na pasistema dyan ni Engineer Erwin Paris. Ay, sala. Dapat magdisigder siyang aldaw. O, tanganing si mga taga-medyaman, dahil nauuyo. O, iyo yan na dapat. Kung tultulan administrasyon, dapat, ano man ta habang magpa-interview, anong pagtatago? O, Dahil ko aram, baka mga tubo. Dahil mo, saan tubong magagayon? Pag napakaray na yan mga linya, mayon lamang yung katuyawan sa prime water. o, iyo nga na yan ang sinasabi ko. Pag bareha ang gibo, yan kita sa pag-umaw. Kung ang gibo, medyo igwaning kabalasubasan, yaong kita sa pagtuyaw. Kaya tultulon ang gibo, taning day pagpartuyawon. Dahil magparapatuyaw. O, day magparpatuyaw. Madali sa naman yan na solusyonan. Pakarayon na sendan Serbisyo, iyo. Bakong magparapatuyaw. Iyo yan. Na nangyayari, patuyaw na, padawoy pa. Kung aki, napakol na. Yan. Nagray na ngayang paglalatubon sa bugtong. Kading ngayang serbisyo, kading prime water. Iyo baga. Pag aki, napasala so aki, aapo doon, papakulon. O, gurang, maksana. Oo, dahil mo makastigo. Dahil mo man Aray kung parehas na sa orig, latigo 50 o latigo 500 sa Carabao. Iba ang nagluluwas ka yan. Dapat yan, forgown man ang mga tubo kan prime water. Tayaning malinig. Malinig ang magluwas na tubig. Taning maglinaw na. Yeah. Ay pambirang buhay tayo sa prime water, Iriga City Water District. So, yan tabi, paringyo na, nasa kuyang maheras na informasyon, alidigdi sa kuyang location, diniman si Philip Baracena, RPN, Radyo Ronda. Okay, mga tugang yan baga na nagapaabot ni Pading Philip, mapadapit po dyan sa prime water. Mga tugang, an iba kaya, minsan, maanggot na pagpara tuyawon, naanggot na para batikos, digdi po sa radyo. Alagad, anday ninda na iisipan, ano sa indang mga serbisyo, nasusuya na sa inda ang mga concessionaires na sabi nga ni Padigraki para dango ko kasudma asukar na sana sa yelo an mayo. Kuya da
garo na itong palamig, ang nagluluwas na kulor kan tubig. Kaya iyan po mga tugang, tanganing dai ka mo pagparabatikoso diyan po sa prime water. Gibuho na po nindo, remedyohan na ang reklamo. Sain, anong barangay ang nagluluwas na malain ang bulos kan tubig? Oh, tama na tulos ning solusyon. Natanganing ang mga concessionaires man po mga tugang, ta nagbabayad yan bulan-bulan, makontento naman. Dahil na magpareklamo, ta maul-ul. Sabi nga ni Kian Lintan ngayang ul-ul. Ngayang ul-ul. Kada ngaya pabulos na mukha faucet. Pigmumudami na ngayaan faucet, nagluluwas takla. Oh. Kamu man daw po mga tugang, sa parte po kang prime. Halimbawa, balik ta doon ta ang sitwasyon. Kamu ang concessionaire. Dahil man daw po kamu ma-high blood kayan na ang pagbayad po nindot, tul-tul. Guraan ang per cubic, kan tubig. Dahil man siguro nakakatawad. Ano taday po nindo tul-tulon, itaon ang tul-tul na serbisyo, digdi po sa mga concessionaire kay ding prime water. Okay mga tugang, nagdira po yan sa tuya nin 10 minutos. Antes baga alas 11 ni na pagkaunto. Naputol lugod so panira tang tabagwang. Konsensya ina na paduman. Ang tabagwang baw. Oy, si nakakalingaw. Si mga nagmamarites sa mga kanto. Oy, udto na po. Magsapna na. Magkuha na ning kung ano ang panira. Takon minsan po mga tugang, lalo na kung ang pinagmamarites, interesadong marhay ang iba. Oy, nakakalingaw. Nakakalingaw kan oras na udto na. Oy, kumusta na sa mga piyesta? Aaram ko digdi sa syudad din Iriga, kadaklikan mga barangay digdi nagpipiesta Mayo. And kumusta si okasyon? Kitong organisational dyan po sa may barangay San Jose, Baaw, Camarines Sur. Na-consign po mga tugang naging mayor na bisita. Iyo po ang ilihidong alkalde Iyo Manggiraray, si Honorable Jeff Beseño. And sa ngunyan po mga tugang, pagday nakita na dugangan, asinday na po paramdam ining COVID-19 digdi po sa satuyang rehiyon.
Pwede sir po mga tugang may buwelta na sa dating tradisyon. Paglalaog po kan September. Ini pong Piña Francia Festival. Pwede sir po mga tugang magkaigwa na kita ng military parade and fluvial procession. Ngunyan pong nagdadangadang na Piña Francia Festival. Duman po ini, duman sa syudad kan Naga. Susog po kaya Mayor elect Ligasyon. So, magpangadyi lang po kita. Natanganing maibilta na po. Si kaugalian, tradisyonal na pinagagigibo. Ato yung Piña Francia Festival. Igwa na po kita ng 6 minutos antes mag alas 11. Nina pagkaunto. Naglalaway-laway ako naman sa Tabagwang. Tapos habang sisira mo ang Tabagwang, sisigupon mo ng abaan ng siramay. Maano na kaya kung nailingdig di sa mga merkado? Bira na ang Tabagwang, siguro naubos na. Okay, mga tugang nga malo-ilo na kitang mapaharap. Okay, kumusta po dyan sa Baawa MPS? And dyan po sa Banuan kan Nabwa. MPS Nabwa, kumusta man? Digdi sa syudad kan Iriga. Dyan sa Balatan. Bula. Saan pa? Batu. Asin dyan sa Banuan kan Buhi. Okay, mga tugang, sa pangarap po kan regular hope. Na iyo po mga tugang si karon ng Joey Habanalim. Nagkairimanan po kita mga tugang sa laog din sa Robay Kubagang oras. Magpon pong alas 9:30 sundong alas 11. Ni na pagkaaga. Giraray po mga tugang sa aga. Uy, sa aga palang Sabado, Mayo ano. Mabalik po ako mga tugang sa aga. Mabalik ako alauna hanggang alas 2. Duman po mga tugang sa programang Pag-Ulayan Tabanwaan. Kung ano po ang pwedeng mga karahayan na maitatao kan sa tuyang mga bagong ilihidong opisyal. Okay, ako man po mga tugang si John Badong Batan. Nakaibalanta sa transmitter, yaw po si Jameson Uko. And yaw man si Playboy Jimmy Guanson. And yaw digdi si Sir Sir Felix Lagrimas. Hoy, pinsan mo pala si Ribin. Ribin Lagrimas sa Maumay. Salamat mga tugang kasi ng pag-antabay. Ang biyaya kan Diyos mapasatuya man lugod. God bless. Ang pinaka-enot